Уый кафгӕ нӕ кодта, фӕлӕ тахтис уӕлтӕмӕны базартыл. Йӕ алы фезмӕлд, йӕ алы фӕкаст дӕр дзургӕ кодта. Йӕ кафынмӕ зӕрдӕ риуы уӕрыккау кафыд. Уымӕн йӕ алы къухӕнгуылдзы змӕлды дӕр уыдис мидис ӕмӕ ирон уӕздандзинад. Йе рыгон бонтӕй фӕстӕмӕ Ирыстонӕн йе стыр аивадӕй чи балӕггад кодта, уыдоны аивдӕр, курдиатджындӕр ӕмӕ зынгӕдӕртӕй иу уыд Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ, зындгонд кафӕг, хореограф, педагог, кӕфтытӕвӕрӕг, Ирыстоны хӕрзконд ӕмӕ хӕрзуынд чызг Байаты Ладемыры чызг Альбинӕ. Кафты ирон паддзах урс дари разгӕмтты скъӕфта йӕ фӕндыры цагъд. Худӕнбыл, хурдзӕсгом, амондджын зӕлтимӕ зӕдцымӕ арвӕй ӕртахт. Денджызы урс хъазы урс бӕрзонд уылӕнтӕй раст цыма стӕхын фӕнды, афтӕ-иу аивадуарзджытӕм кастӕуӕд Байаты Альбинӕ ды. Иры бӕрӕгбӕтты кафгӕмӕ симгӕйӕ урс-иу бӕлонау зындтӕ. Фӕндыры цагъдмӕ та зилахар кӕнгӕйӕ ноджы рӕсугъддӕр уыдтӕ. Нӕхе Альбинӕ адтӕй, махӕй алкӕддӕр уотӕ нимадтан, ӕма хемӕ мӕнӕ хори туни хузӕн адтӕй. Ку фӕззиннидӕ нӕ ансамбль ка адтӕй Алан, етӕ мӕйӕ еу хатт, дууӕ хатти не рцудӕнцӕ, уотӕ нӕ. Альбинӕ ку рацӕуидӕ, ӕ рацуд дӕр, ӕ бакаст дӕр, ӕ алли змӕлд дӕр уойбӕрцӕбӕл рӕсугъд уидӕ, уойбӕрцӕбӕл аййевадтӕй ӕма ма адӕймаги махатӕ ӕдзинӕг кӕсгӕ байзайидӕ, мӕнӕ дессаг, зӕгъгӕ. Ахӕм адӕймаг уыдис Альбина Владимировна, Владимировна официально хонгӕ искӕимӕ куы уыдис, ӕмӕ Альбина Владимировна, кӕм Альбина и все. Никӕмӕн уагъта, фамилия нисадта, ма кӕнут цӕмӕдӕн. Ацы сылгоймагимӕ кӕм нӕ уыдтӕн, ахӕм. Зиндзинад дӕр мӕ, циндзинад дӕр мӕ, ӕхуызӕн конкурстӕ мӕ дуне диссӕгтӕ и все. Кафты паддзах, специалист своего дела, как танцовщица, актриса. И, наконец-то, как я бы первым сказал, как человек. То, что она делала для всех, для себя, она всегда забыла о себе. Для всех она делала. Германӕн уыдис Альбинӕ мӕ хо, ме рдхорд, алырдыгӕй дӕр, алырдыгӕй дӕр. Махмӕ ницы уыдис кӕрӕдзийӕ сусӕгдзинад. Как человек, я не знаю, я более мягче, более благороднее человека, более дружного человека я не видела. Дыууӕ хой дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕ цӕрдзысты, зымӕ Альбинӕ куыд цардыстӕм, афтӕ. Мӕ сывӕллӕттӕн мад уыди, дыккаг мад, хонгӕ дӕр дыккаг мад кодтой. Очень больно, очень рано она ушла. Для меня это была трагедия. Я и сейчас без слез это не могу вспоминать. Больше у нас никогда не будет такой танцовщицы, чтобы Бог вложил в нее все, и сценичность, и, вне, и внешность, и пластичность, и умение себя подать. Такого не... Ну, недаром же Рамишвили сказала, я не могу танцевать картули, когда в зале сидит Баева. Альбина чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Альбина уыди бӕрзонд чи хаста ирон кафт, ирон кафт. Ӕрмӕст уый кафгӕ нӕ кодта, уый цӕргӕ кодта, цӕргӕ. Йӕ къухты вӕрд куыд амыдта, йӕ хуыз куыд ӕвдыста, чызджытимӕ куыд куыста, лӕппутимӕ куыд куыста, музыкӕимӕ куыд куыста, ну, Альбина уыди гений астинского танца, можно так сказать. Сиу сты Альбинӕйы мидӕг ӕрдзон рӕсугъддзинад ӕмӕ кафыны курдиат. Йӕ алы уӕнгӕй дӕр афтӕ тынг ӕнкъардта ирон фӕндыры цагъд ӕмӕ ӕнӕгуырысхойаг уыд уый, Альбинӕ ацы дунемӕ кафынӕн райгуырд. Вы знаете, меня всегда удивляло, когда мне говорили, ах, как ты танцевала плавно, как ты танцевала картали, ну, другие танцы. А я не представляю, как их можно по-другому танцевать. Я вот... У меня это не получилось бы при всем моем желании. Я не смогла бы просто так выйти на сцену и не танцевать. Райгуырд Байаты Альбинӕ ӕстӕсӕм декабры 1945 азы Дыгуры районы Хъарман-Сындзыхъӕуы. Альбинӕйӕн йӕ фыд Ладемыр райдыдта кусын Дзӕуджыхъӕуы бӕрнон бынаты, уымӕ гӕсгӕ йӕ бинонты дӕр горӕтмӕ ракодта. Сейчас бы я спросила после твоего вопроса. Нет, единственное, что было, что он был очень красивый. Это нам говорили наши соседи, которые внизу жили, его ровесники чуть постарше, что когда он выходил на работу, ехать, за ним машина приезжала, то собиралась толпа, чтобы на него посмотреть просто, посмотреть. Дали ему квартиру. Сперва на проспекте дали, а потом угол Джанаева и Советова. И до сих пор в этой квартире живет ее внучка. Мад Тахохты Хъасболаты чызг Лизавет та куыста сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕгӕй. Очень хорошая семья была, очень интеллигентная, очень гостеприимная. У них не переводились люди. Более того, они же жили на проспекте. Кто голодный, те туда ныряли. Альбинӕйы хӕдзармӕ ахӕм бон нӕ уыди мӕ къордгай кӕд нӕ цыдысты ӕмӕ сын йӕ мад къӕбӕрмӕ хӕринаг кӕд нӕ вӕрдта. Зӕрдхӕларӕй нӕ встречат кодта. Йӕхӕдӕг дӕр афтӕ уыди. Фӕлӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ӕмӕ кӕд Ладемырмӕ уыд бронь, уӕддӕр барвӕндонӕй срӕвдз кодта йӕхи тохы быдырмӕ. Хӕсты фыццаг бонты дзы йӕ бинонтӕ райстой сау гӕххӕтт. Жили мы бедненько, будем так говорить, как, наверное, все мы после войны. Мама осталась одна с тремя детьми. Вот брат, я средняя и Альбина младшая. Причем Альбина родилась, когда отец уже погиб. Уже отец даже не знает. Летом нас мама отсылала куда как. Когда в лагерь, когда к бабушке, вот, Шинзегаума. Вот там мы проводили время. Вот. Альбина родилась в самое тяжелое время войны. Мама нас отправила в село. А немцы-то пришли вперед в село, в город так и не зашли. Так и не зашли. И вот мы все время, значит, где жили, в каких-то шалашах мы жили. Несколько раз Альбину под бомбежкой оставляли в этом шалаше. Убегали взрослые, а она, бедная, вот этой вот Авдане оставалась. И тогда вот мой брат, которого возвращался в этот лес и приносил ее. Это было несколько раз. Альбину мы забывали под бомбежкой. Нет, ну хорошо, что она в этом была, не, не, не так. Она-то маленькая была. Хӕсты фӕстӕ ӕнцон кӕмӕн уыд, идӕдз сылгоймаг-иу ӕмбисӕхсӕвтӕм афӕстиат йӕ куысты, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ къӕбӕры фаг бакуса. Детство все наше прошло в нашем городе, здесь. У нас был простой двор, орджоникидзевский, как раньше говорили, итальянский. Двери не закрывались. Альбина у всех была как своя дочка. Она когда была маленькая, она была, значит, золотистые у нее волосы были и очень кудрявые. Крупные темные глаза на белом лице, светлый волос. Как кукла была. Но у мамы был очень хороший вкус, она ее одевала как ребенка очень хорошо. Я помню белое платьице воздушное на ней вот такое, ну, как у девочки. И вот эти кудряшки, локоны, локоны. Это все от рождения было. Лизавет цы рӕвдауӕндоны куыста, уый уыд Кировы ӕмӕ Маркусы уынгты тигъыл. Альбинӕ-иу арӕх бауад йӕ мадмӕ уырдӕм. Иу бон та скъоладзау чызг ӕрбацӕйтахти Маркусы уынгмӕ ӕмӕ ӕваст йӕ хъустыл ауад фӕндырдзагъд. Йӕ къӕхтӕ йӕ бахастой уыцы ранмӕ. Куыд сбӕлвырд, афтӕмӕй рӕвдауӕндоны цур уыд училищӕ ӕмӕ уым зындгонд кӕфтытӕ ӕвӕрӕг Дойаты Асатин ахуыр кодта фӕсивӕды ирон кӕфтытыл. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ Альбинӕ ӕнӕ иу бон фӕцухӕй райдыдта цӕуын уыцы кафджыты къордмӕ. Но она сама туда пошла в 14 лет, от чего мама чуть инфаркт не получила. С детства, как только вышла из люльки, стала танцевать. А музыкальная она была от рождения. Она была маленькая еще. Ей сколько лет было, 4 или сколько. Она уже солировала в детском саду. Ӕрыгон кафджытӕ иу хатт архайдтой горӕты иу концертон программӕйы. 14-аздзыд Альбинӕйыл уайтагъд сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой профессионалон балетмейстертӕ. Ӕмӕ ӕрыгон курдиатджын чызджы тагъд рӕстӕджы ӕрбакодтой паддзахадон ансамбль «Алан»-мӕ. В те годы я работал в ансамбле одним из ведущих солистов и постановщиком танцев. Один прекрасный день наш бывший художественный руководитель Георгий Николаевич Гургжибеков подошел ко мне и мне говорит: «Коста, обрати внимание на эту девочку. В те годы я работал в партнере с такими замечательными танцовщицами, как Марина Кесаева, Лилия Калмыкова, Тамара Вардашева. Но необходимости такой не было, что четвертую партнершу иметь. Но когда я начал работать с ней, она очень завоевала симпатию к себе. Она была очень, у нее хватка была хорошая. Она очень быстро схватывала то, что ей показывали. Обаятельнейшая актриса была на сцене. Быстро она осваивала ей данный материал. Как танцовщица она была замечательная. Она прекрасно владела мастерством актера. Все, что она делала на сцене, она делала это все с умом. Приятно было работать с ней на сцене. Уӕды рӕстӕджы ансамбль «Алан»-ӕн разамынд лӕвӕрдта зындгонд музыкант, композитор, Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг Гуырдзыбегты Георгий. Гуырдзыбеков йӕ рӕстӕджы цыдӕриддӕр ирон адӕм зарыдысты о родном крае, мады зарӕг, цас зарджытӕ ныффыста. Гуырдзыбеков уыдис мӕнӕ, куыд зӕгъӕм, нӕ аивады зарджытӕн йӕ тырыса. Иууылдӕр уыцы зарджытӕ уынджы чи нӕ зарды, ахӕм нӕ уыди. Когда она совсем девчонкой появилась на сцене, а папа должен был вести ансамбль первый раз за рубеж в Германию, один высокий чин сказал: что-то не так в этой девчонке, ну зачем ее брать, она еще, значит. Папа говорит: да вы что, это будет звезда. И он оказался прав. Она когда танцевала, она как бы разговаривала с залом. Она несла не себя, она несла душу народа. Нюхала вот эти цветы, ощущение такого в зале, как будто вот этот запах. У Альбины богатейшее нутро было. И она как драматическая актриса еще. Она, если бы она была в театре, она бы была героиней. В хореографии, вот Альбина, вот пришла, она жила этим. Афтӕмӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ сывӕллоны бонтӕй фӕстӕмӕ Альбинӕ йӕхи снывонд кодта кафты аивадӕн ӕмӕ тагъд рӕстӕг сси ансамбль «Алан»-ы сӕйраг солисткӕ. Альбинӕйы размӕ ансамблы солисткӕ уыд курдиатджын ӕмӕ хӕрзконд чызг Хъесаты Маринӕ. Маринӕ-иу ӕххуыс кодта ӕрыгон Альбинӕйӕн, цӕмӕй йӕ дӕсныйад фӕаивдӕр уа. Хъыгагӕн, Маринӕйы кӕфтытӕй нӕ архивы не ссардтон иу дӕр. Ансамблы сӕргълӕуджыты амындмӕ гӕсгӕ ӕрыгон Альбинӕ дӕр ацыд йӕ фыццаг гастролты Германимӕ. Уыцы азӕй фӕстӕмӕ райдыдтой Аланы ӕнӕнымӕц концерттӕ фӕсарӕнты. Зӕххы къорийыл, ӕвӕццӕгӕн, нал баззад ахӕм бӕстӕ, кӕм нӕ уыдысты нӕ номдзыд Аланы артисттӕ. Todos somos hermanos, todas las razas de igual color. Compartiremos la misma suerte, compartiremos Побывать на Кубе в дни фестиваля – счастье. Наш фестиваль, наш фестиваль, он fiesta. Наш фестиваль, наш фестиваль, наш фестиваль, наш фестиваль, он fiesta. Pero mira, yo me voy al festival, cosita mía, mi vida. Allí estaremos todos en el festival, наш фестиваль, наш фестиваль. Он fiesta. Кафынмӕ куы бацыди сывӕллонӕй, уымӕ йӕ амӕлӕты бонмӕ зӕрдиагӕй фӕкуыста. Адӕмы астӕу рӕсугъдӕй цыди, адӕмы астӕу рӕсугъдӕй хаста ирон кад. Фӕсарӕнтӕм-иу куы ацыди, уӕд Альбинӕй уыдтой, Альбинӕ-иу цыди куыд хицау, афтӕ алкӕм дӕр ма. Кой мӕнӕ ирон адӕммӕ куыд фӕзӕгъынц, уырыссагау ӕй посол хонынц, иронау ӕй куыд зӕгъон, хой хаста Ирыстоны ном. Херкӕд федтой скандинавский адӕм, кӕд федтой ирон костюмтӕ, кӕд федтой ирон фӕндыр. Ӕмӕ Хёсы паддзахадтыл зылдыстӕм. Англисы уыдыстӕм, уӕд Альбина веткавди плавный, ӕмӕ иу нывгӕнӕг чи у, уый концерт куы залӕй ӕрбатахти ӕмӕ Альбинӕйы сныв кодта на роликах, цыма кайоккытыл быры, уыйау. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, Альбинӕ, зӕгъын, куы акафыс, уӕд зӕгъын, иу дӕ схуысмӕ дӕ къӕхтӕ равдис, цӕмӕй кӕной, зоной, кайоккытыл нӕ бырыс. Ӕмӕ уӕд уымӕй фӕстӕмӕ райдыдта. Хуымӕтӕг адӕм-иу загътой, тӕхудиаг не сты артисттӕ, афардӕг та сты фӕсарӕнтӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕн уый сӕ уд зыдта, куыд зынтӕй-иу ӕрвыстой сӕ рӕстӕг гастролты. Уӕды рӕстӕг сын фыстой капеччытӕ. Хатгай та сын-иу фаг бахӕрыны фадат дӕр нӕ уыд. Мы еще работали в старых костюмах, тяжелые условия, ужасные, ужасные. Я вообще до сих пор вот сейчас вспоминаю, как мы выживали в этих вагонах по 2 месяца, по 3 месяца. У нас был великолепный коллектив, великолепный дружный коллектив. Мы понимали, что быту надо уважение делать старшим и младшим, и знали, как помочь друг другу. Мы могли одну буханку хлеба на всех разделить. Альбина была, как всегда, предводителем везде во всех этих мероприятиях. Георгий Николаевич Гуржибеков, он обожал Альбину. Ну, какие были поездки? Грошовые. И что им там давали? Тем не менее, всегда, всем от и до, всем привозила подарки. У нас была собака Бичико. Он знал, Бича знал, что Альбина с подарком. Он сразу к ней так в чемодан лез и вытаскивал, ну там шарфик, чего-то, чего-то. Даже собака знала, что Альбина без подарка никогда не зайдет. И они были гордость. Когда они приезжали из-за границы и выходили на проспект адӕм ӕмӕ ракалдысты, все смотрели госансамбль. Это такая гордость была. Махӕй ничи федта Нарты Сатанайы, фӕлӕ Альбинӕйы конд ӕмӕ уынд адӕймаджы уырнын кодтой. Ахӕм уыд Нарты Сатана дӕр. Бонджын, уындджын. Альбинӕ ёмӕй Альбинӕ уыдис, что хъуыды кодта, цы аразы, цы сурӕт аразы, уый. Мӕнӕ йын уыдис ахӕм кафт Ӕхсар Сланты. Цы хуызӕн кафӕг уыди, Альбинӕимӕ кафдысты. фембӕлд. Уым ӕртӕ чызджы ӕмӕ-иу сӕмбӕлдысты ӕмӕ-иу йӕ къухмӕрзӕн нын-иу радта Альбинӕ. Ӕмӕ-иу Ӕхсар нын иууылдӕр актертӕ уыдысты. Альбина ахӕм зындгонд ӕмӕ уарзон сси ирон адӕмӕн, ӕмӕ-иу уыцы рӕстӕг искӕмӕн чызг куы райгуырд, уӕд-иу ын арӕх радтой ном Альбина. Ирыстоны Альбинӕмӕ Деляра искуы иу хатт кӕмӕндӕр уыдысты уыцы номтӕ. Фӕстагмӕ уже Ирыстон Делярӕмӕ Альбинӕйы байдзаг и. Ӕмӕ йӕ ӕмбӕрста, уый дӕр ӕй ӕмбарыс дӕр ӕй ӕмбарын. Мах ӕрбадзурдтай, телефонӕй нӕм ӕрбадзырдтой, мӕ та дӕ ном сӕвӕрдта, зӕгъгӕ. Мӕ, конечно, Альбинӕйӕн дӕр ӕхсызгон уыди. 1957 азы Альбинӕ сси ансамбль «Алан»-ы аивадон разамонӕг. Ансамблы репертуары уыдысты Ирыстоны, Советон Цӕдисы ӕмӕ дунейы адӕмты кӕфтытӕ. Недавно у нас был совместный концерт 23 октября. У нас был концерт с Лезгинкой. И когда у нас было два концерта, когда первый концерт, первый концерт закончился, то поднялись ветераны. И сразу такой вопрос был. Но все равно не хватает Альбине Баевой. Понимаете, потому что ее ищут везде, кто его знает, старый потом. Ее, ее ищут, ее знают везде. Я даже в Сибири был, в Сибири ее знаю. Где я был в Венгрии, в Венгрии ее знают. В Австралии был, в Австралии. Я имею в виду, ее знают, которые э, именно в этом окружении. Они работают в хореографии, в искусстве. Альбину все знают. Я зимой приболел и лежал в больнице. И в один момент ко мне, мне говорят, что ко мне пришли э, посетители, и открывается дверь, и заходит Альбина Владимировна, и с ней был руководитель, тогдашний руководитель Эдуард Беби, это э, государственного ансамбля «Шаратын». Вы знаете, для меня это было как бы небольшое такое потрясение, потому что она бы уже был, руководила государственным ансамблем «Танц Алан», и э, руководитель приехал в Москву и решил посетить студентов. Альбина Владимировна – это махина, это глыба. Это женщина, ее можно наравне с мужчинами воспринимать, потому что она во всем была такая крепкая, сильная, большая. Большая душой и умом. Она в осетинский танец, где вообще взгляд не, не, не поднимается, где э, вся нежность, вся скромность э, всемирная собралась в одной девушке, она смогла в каком-то вот моменте один раз поднять э, ресницы, поднять веки, да, на парня, и вот тут все, и парень тает. И парень, парня нет больше, как, как личности. Он весь в ее плену. Даже айсберга в океане посмотрела бы и растаяла вот это самое. Вот такая она была. Она вдохновляла, с ума можно. И ты уже не знал, сбивался с ритма, э, чтобы подстроиться к ней. Как с ней, вот, я Пигу Торчинов, Царство Небесное, с нами работал. Дуэт был такой, она больше показывала уже, как, худож... как балетмейстер. Сильная энергетика, природная. Это природный дар все-таки, не просто так. Дом культуры бывает на балюда. Бывает на балюда, кӕми рбадтайуонцӕ ма лӕугӕ кӕниуонцӕ. Уой нӕ фал дортӕ ка етӕ дӕр игониуонцӕ ма гъӕунги дӕр ма адӕм лӕууионцӕ. Хеуой бӕрцӕбӕл дессаг адтӕй. Еци рӕстӕг адӕм хеуотӕ уарзтонцӕ Альбини. Сӕ хуыздӕртӕн кад чи нӕ кӕны, уыцы адӕм зӕгъынц, мӕгуыр сты. Къорды мидӕг разынд ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕ фырхӕлӕгӕй ӕхсӕв дӕр нал фынӕй кодтой. Альбинӕйӕн цы кад ӕмӕ ӕгъдау уыд алы ран дӕр, уыцы маст сӕ бахордта. Уыдон райдыдтой сӕ аивадон разамонӕгыл алыхуызы чъизи ныхӕстӕ хӕссын культурӕйы министрадмӕ. Ахӕм уавӕрты кусын нӕ баци Альбинӕйӕн йӕ бон ӕмӕ ныууагъта, йӕ сывӕллоны бонтӕй кӕм архайдта, уыцы куыстуат. Представляете, это Игоря Александровича Моисеева убрат, Нино Рамишвили, Илико Сухишвили убрат, Гаденко убрат, Вирского, Веревку убрат, Жока Хицава, Донский убрат. Так да, эти золотых их нету уже. Царство им небесное. И вдруг какой-то вот это. Народный это что такое? Когда тебя народ знает, не только вот здесь, а далеко, в Китае, в Японии, в Латинской Америке, в Штатах, в Европе. Вот и народный тогда. Она была очень мягкая, она была не злопамятная, и она была очень доверчивая. Вот это ее сгубило. Ей казалось, что кто ей улыбается, тот ее друг. Как звездой воспринимали в Москве. Когда мы с ней туда попадали, и вставал Моисеев. Когда Альбина заходила, вставал. Вставал, шел ей навстречу. Вот это уже слава называется. А здесь это какая слава? Поездки – это когда стали говорить чужие люди за границей, грузины, ингуши, там еще кто-то, кто-то. Вот тогда пошла слава. А у нас не любят среди своих выдвигать и славить. Царды бирӕ фӕзилӕнтӕ вӕййы, бирӕ былӕй хауӕнтӕ, зӕрдӕ кӕмӕй срисы, зӕрдӕ кӕмӕй фестъӕлфы. Чи зыдта Альбинӕйы, уыдон арӕх ӕрымысынц, куыд тынг хӕстӕг райста уый йӕ зӕрдӕмӕ ацы хабӕрттӕ. Фӕлӕ йӕ къухтӕ не руагъта ӕмӕ 1987 азы паддзахадон филармонийы сценӕйыл йӕ хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд ансамбль «Арт». Курдиатджын чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ӕрбамбырд кодта Альбинӕ йӕ алыварс. Кӕй нӕ фӕндыд кафты паддзахимӕ бакусын. С того момента в моей жизни появилась вторая мама, личность, которая меня направляла в искусстве, учила выжить в искусстве. Как-то я опоздал на похороны, хоронили Серафиму Икаеву, Серафиму Икаеву. Было на второй день собрание, она меня там просто уничтожала. А я же мальчишка, мне вот, вот я как-то растерялся. Как ты посмел не прийти на похороны? Я же говорю, не знаю, я ее знаю, и весь мой коллектив должен быть возле меня. Вот настолько она была сильная женщина. Арӕзт дзы цы аз ӕрцыд ансамбль, уыцы аз айхъуыст дӕрдтыл йӕ хорзы кой. Благодаря ей мы повидали мир. Мы были в Сирии, в Иордании, в Египте, в Африке мы побывали, Зимбабве, Ботсвана, Замбия. Мы были в Италии, и на севере, и на юге. В Польше раза два были, в Германии были. Арӕх-иу ӕрбахуыдтой телеуынынад ӕмӕ кинойы режиссертӕ Альбинӕйы сӕ кинонывты ӕмӕ равдыстыты архайынмӕ. Когда мы к Вашо поедем? Ты мне целый месяц обещаешь, что о нас люди подумают. Но ты же знаешь, что у меня сейчас в лесу творится. Участки под орех не готовы. Дорогу не закончили. А к Машо на 5 минут не поедешь. Да будет ваша жизнь сладка, как мед. Омен! Всем должно достаться. А то, скажут, невеста не годится. А теперь мы угостим подружек. Эти эскизы мне, пожалуй, нравятся больше других. Мне тоже. Только здесь на рукаве хочется дать более скромный орнамент. Ага. Разрешите? А, да-да. Здравствуйте. Здравствуйте. Прошу садиться. Благодарю. Слушаю. Я журналист. Да. Мне поручено сделать фоторепортаж об ансамбле народного танца «Алан». Царды мидӕг дыууӕ къайы кӕрӕдзийы куы мбарой, иу иннӕмӕн ныфс ӕнцой куы уа, уӕд уыцы бинонтӕн сӕ бындур у фидар. Сӕ цард иумӕ куы сбастой Гулуты Вячеслав ӕмӕ Байаты Альбинӕ, уый уыдис 1973 азы, уӕд уымӕн ӕвдисӕн уыдысты сӕ бирӕ ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Мы пошли пешком в ЗАГС. У нее розовое платье было такое. Ой, весь дом освободили свои комнаты. Столько людей было, и люди это поуходили куда-то или помогали. 11 комнат было, я помню, за, занято это под столы и во дворе. Альбинӕйыл дис кодтой, чи йӕ зыдта, уыдон. Кӕд-иу арӕх афӕстиат йӕ куысты, кӕнӕ гастролты, уӕддӕр алы уӕгъд рӕстӕг дӕр тагъд кодта йӕ бинонтӕм, касти йӕ рынчыны фсинмӕ, йӕхи мадмӕ дӕр. 20 азы куыд атахтысты, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтой Славик ӕмӕ Альбинӕ. Рахъомыл сӕ иунӕг чызг Дзерассӕ, фӕзынд ыл дзурджытӕ дӕр, бинонтӕ сӕхи цӕттӕ кодтой чызгӕрвыстмӕ, афтӕмӕй кӕд исчи афтӕ хъуыды кӕны, ӕмӕ артисты куыст ӕнцон у, уӕд тынг рӕдийы. Сценӕйы ӕдзухдӕр дыууӕрдыгӕй дымгӕ, рыг, хид, ӕнӕбӕрц кусгӕ бон, афтӕмӕй азгъорынц азтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, пенсимӕ дӕр уый тыххӕй раджы рацӕуынц кафджытӕ. Фӕцудыдта йе нӕниздзинад Альбинӕйы. Стыхджын ыл карз низ ӕмӕ йыл фӕуӕлахиз. Фӕндзай иуаздзыд Альбинӕйӕн афонӕй раздӕр зӕххы сау дуар байгом. Будучи на гастролях, мы были тогда во Франции, до нас дошла весть, что Альбина Владимировна скончалась. Вы не поверите, это был шок для всех. Девочки просто на взрыв рыдали. Я считаю, что вот такие э, великие люди, они почему-то рано уходят. Так тяжело, что не хватает слов. Окончен танец, сцена опустела. От невесомых трепетных шагов остался звук, неслышный и несмелый. Я голову повыше запрокину, и хотя боль еще в висках стучит, но, может быть, звезду моей Альбины меж звезд других увижу я в ночи. Ацы зӕххыл Альбинӕ уыд тӕхгӕ, тӕмӕнтӕ калгӕ стъалы. Стъалыйау фӕзынд, стъалыйау ферттывта, стъалыйау атахт.